សួស្តីមើលអ្នកយើងទាំងអស់គ្នាសួស្តីគុនសិស្សទាំងអស់គ្នានិងសួស្តីដល់ជនរួមភាសាបាទគឺសំដៅទៅដល់អ្នកដែលប្រើប្រាស់ភាសាខ្មែរណាឬក៏ស្វែងរកមេរៀនភាសាខ្មែរមានប្រយោជន៍បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី3យើងគឺថ្ងៃនេះយើងរៀនដល់មេរៀនទី39ចំណងជើងអីវិញអានថ្មីកូនទាំងអស់គ្នាតូនៃគ្រឿងញៀនបាទតូនៃគ្រឿងញៀនណាតើអូតូទាំងសតូមិនដឹងយើងអានឃើញឮតុះតុះតុះតុះតើបិទអានថាតូប៉ុណ្ណាប៉ុន្តែភាសានិយាយវាតូវាទៅជាខ្លីដូចជាតុះដូចជាស្អីស្អុហ៎បាទតើតូតើបិទតូបាទតូប៉ុន្តែវាទៅជាឮតុះបាទយើងតូនៃគ្រឿងញៀនអឺគួរក៏សម្គាល់ផងដែរនៅក្នុងមេរៀននេះគឺមានរយៈពេល8ម៉ោងសិក្សានៅក្នុងថ្នាក់ថ្នាក់រៀនអញ្ចឹងគេរៀនលម្អិតណាស់បាទណា1ជាពិសេសគឺអាស្រ័យលើសកម្មភាពតនៅក្នុងថ្នាក់ថ្នាក់រៀននេះគាត់តែជាការបង្រៀនផងការបង្ហាញផងជាពិសេសសម្រាប់អ្នកដែលរៀនអនឡាញអ្នកដែលមើលវីដេអូស្វែងរកការបញ្ចូលបន្ថែមអាចបើកមើលឡើងវិញហើយវីដេអូដែលពេញលេញដែលបរិបូរយូរមកបាទគឺវីដេអូរបស់ក្រទៅសួងណាអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺធ្វើដើម្បីលក្ខណៈថាឲ្យចំណេញពេលផងណាមិនត្រូវការពេលយូរពេកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអាចមើលយូរដឹងហើយហាត់ធ្វើកន្លែងបន្តបន្ថែមបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយើងចូលទៅរៀនតែម្ដងអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើការរៀនសូត្របាទរៀនសូត្រវាថាយើងរៀនហើយយើងអានយើងសូត្រយើងសរសេរអញ្ចឹងតើនៅក្នុងមេរៀននេះយើងនឹងយល់ដឹងអ្វីបាទចេះដឹងអ្វីអំពីមេរៀននឹងតោះនៃគ្រឿងញៀនហេតុអីបានជាគ្រឿងញៀនមានមានតោះបាទអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតជាចំណល់ហើយយើងនឹងដោះស្រាយយើងនឹងរកចម្លើយយើងទៅមើលសំណួរបាទបាទហើយនឹងពាក្យកន្លឹះខ្លះខ្លះណាបងប្អូនបាទសំណួរនឹងពាក្យកន្លឹះដើម្បីកូនញៀនក្នុងការអានហើយកូនយល់នៃរបស់ពាក្យពិបាកអាននឹងពិបាកយល់តោះអញ្ចឹងលោកគ្រូនាំកូនទៅអានសំណួរឲ្យឆ្ងល់ផងចាអញ្ចឹងកូនសាអានមើលបងប្អូនសំណួរមួយតើសុភ័ក្រឃើញសកម្មភាពអ្វីអ្វីពេលគេត្រឡប់ពីសាលារៀនវិញបាទពេលគេត្រឡប់ពីសាលារៀនវិញបាទពីតើម្ដាយសុភ័ក្រយាយនិយាយពន្យល់គោដូចម្ដេចដូចម្ដេចខ្លះ3តើម្ដាយសុភ័ក្របានទូមានសុភ័ក្រដូចម្ដេចខ្លះបាទ4តើសុភ័ក្របដិញបដាក់ផ្ដេរនឹងជើនឹងយើងអានថាបដាច់ថ្ងៃហ្នឹងដូចស្ដេញចយើងអានថាបដាច់ហ្នឹងគាត់ណាបាទលោកគ្រូសុំសង្កត់ថាថ្មីអញ្ចឹងបដេជើងដកណាបដេនឹងជើអានថាបដាច់ដូចជាស្ដេនឹងចអានថាបដាច់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ណាវាអត់ធ្វើពាក្យជើនេះអានអញ្ចឹងហ៎តែអានខុសពីអសអានខុសពីស្រៈចំណាំវាគាត់ណាហើយជើងញអាញាហ្នឹងផ្សេងទៅបញ្ញាចិត្តចិត្តដូចមដេចខ្លះខ្លះហើយអញ្ចឹងទៅទុំមានហ្នឹងគឺកូនយល់អំពីថារឿងជាពិសេសកូនអាចឆ្លើយតបឆ្លើយនៅសំណួរនេះនិយាយបានធ្វើឲ្យកូនមានប្រាជ្ញាយល់ដឹងហេតុផលហេតុអីណាហេតុអីជំនួសនេះចិត្តដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងជីវិតក្នុងសង្គមរបស់យើងណាយើងឆ្លើយជំនួសនឹងបានហើយជាពិសេសយើងចេះពាក្យនេះពាក្យអីគាត់បដិស័ព្ទនឹងពាក្យខិតខំគាត់ដឹងនៅដឹងខ្លះហើយមែនទេខិតខំហើយមួយទៀតស្គមស្គមស្គាំងអហើយកូនចេះរកវេវចនៈស័ព្ទគឺជាស័ព្ទទាំងឡាយណាជាពាក្យដែលមានន័យដូចគ្នាតែស្ដៀងគ្នាមែនទែនប្រើជំនួសគ្នាបានមែនទេប្រើចំនួនគ្នាបានក្នុងដែនកំណត់មួយច្បាស់បាទលោកបើតាពាក្យហ្នឹងវាអាចមានន័យដូចគ្នាប៉ុន្តែវាមិនមែនចេះតែចំនួនគ្នាទៀតទេមិនចឹងគាត់ណាឧទាហរណ៍ពាក្យអីពាក្យអីណាបាទឧទាហរណ៍ពាក្យស៊ីណាគឺឧទាហរណ៍តែដែរពាក្យស៊ីចឹងស៊ីបើន័យថាយកអីដាក់ចុះក្នុងមាត់មែនទេនៃសម្រាប់សត្វឬក៏សម្រាប់មនុស្សក៏យើងនិយាយស៊ីតែវាខ្លះវាដើមមកតែឥឡូវយើងប្រើពាក្យព្រោះយើងគិតថាវារស់ហ៎ញ៉ាំបាទញ៉ាំហូបវិញតើមានន័យគ្នាឆាន់សោយឆាន់ស៊ីមិនដែរឆៃឆាន់ទីសោយពិសាហូបទទួលទៀនដល់ពេលគេហៅស្អីមួយដែលវាស៊ីគ្នាស៊ីពណ៌គ្នាណាមែនទេវាសំគ្នាយើងថាអញ្ចឹងវិញពណ៌ស៊ីគ្នាណាមកពីនេះដើរទៅស៊ីគ្នាណាអញ្ចឹងទៅហើយចោះមួយទៀតម៉ូតូគេថាម៉ូតូនេះស៊ីសាំងឬក៏ឡាននេះស៊ីប្រេងមកសុទ្ធចឹងមិនមែនបានន័យថាវាញ៉ាំអាហារដូចយើងទេណាវាអត់បានន័យថាម៉ូតូវាចេះញ៉ាំអាហារឡាននឹងវាចេះញ៉ាំអាហារទេបានន័យថាវាប្រើសាំងវាប្រើប្រេងដើម្បីដំណើរការហើយក៏មិនប្រើតែមួយនឹងដែរវាប្រើ
phình phình mà xin phình thèm tiệt rồi nữa và chẳng mình mày này thà xíu cứ tâm miền này thà hộp đã hai châu thùng một thùng pia cứ hay lê thế nó mình mày miền này thà mùi dần thế chẳng phải khác với ở trong nông nghiệp bà này thế nè máu phải vô vậy chừng nào hay tiệt bấy chỗ được mà chưa được chỗ sang đây giờ định lâu vẫn sạ thì sạ à bấy sạ thì sạ thùng pia riêng ta pia ấy đấy đấy sạ thì sạ bà này thán đôi kia chẳng sạp đại đôi kia tẹt tàu nâng cả an sạp số sạp á cả an ấy bị số riêng riêng vay hay riêng riêng vay hay riêng đấy riêng nữ bán nó có riêng nữ thì nó bán này thay lên hiền ơi lên phương ơi lên phương nữ mình xu cho xu chân á là cái gì mà mắt riêng rứ này riêng mùi chất tẹt tàu nâng tùm hùm phần phịa sân than chẳng riêng mùi chất lê chứ riêng lộng đạp bao giờ vẫn sẽ khó khăn nè, tại anh đối nè và phải vô trong phần năng, chẳng những năng đăng và lạc lạc tam cụ gặp ai nè, hay đâu thì buồn đâu, cái ao sáng pịa chỉ kể giá không ăn thá, bà sẽ kể kể giá nhưng đi hai con pịa ấy ghế kể giá, đại bằng hai nhảy đại miên ấy, miên bằng hai nhảy miên ấy, miên ấy đừng khó nè, kể giá sao đó. Mình ấy sao vậy? Ờ, đá mình ấy đá đá ồ hay nhé cái nào mình hay ở bàn lực ở sân bàn ăn sụp thứ của dương phịch phèng nó phèng rồi chẳng kể sắp cứ biết đá mình sẽ cầm ở phía mình ẩm phư nế biết đá thưa sẽ cầm ở phía phư ẩm phư để tạo trồng côi hộp chọc nế nó cứ bởi dương ở chân nam chẳng nhưng chưa tập hợp mình cài của nó ta ờ hay nâng xinh xinh tiết mà lùm hạt xinh xinh tiết tung mê đến nâng ta chẳng nhưng tự nhiên bị cần lưu mấy dương mưa đi hơi còn nua bà biết cần lứ là cú chưa tha con bàn an nó ta bắt tới là cú thở ấy con an á ba đi là cú nằm con an biết cần lứ mong tới là mấy con an tới việc thù an tới việc sưu ở thời tiết tiệt ở thời từ hơn đó sao dương che bị bà cứ bị bà an là về vô lấy cho là cú nằm an tạm cõi tiền ta con sẽ an biết nó an thở mấy an tai an ta tai dương mà có cứ thì tạm án rồi nè ô ô mà tụm on lại nó tạm có tất á đấy bên tay bên là cụ thả á rồi sao biết để chỉ biết để prai chúng muốn bờ lấy sang sát cái đó nè tay dương ở an tam đúng không dương an ru dương dương an tại ọ chứ ọ mình cái gì chứ cái lại nó an thả ô ô bà dương an thả ô chứ ta o n an o n an chừng tỏ chừng tỏ rồi có o n an chừng tỏ o n an chừng tỏ và o n an chừng tỏ tỏ đi tạ an tạ tỏ nhưng an tạ nó có an tạ đây tôi tạ nhá còn tại dương mình an an dương an on nhá bị dương dương này an hôm nay nhá dương bị phát dương an thật là to thì an tạ mình an sơ đá con mình an sơ đá an có đây con có học nên sẽ kia an sơ đá lấy bằng bảy bà lấy bằng bảy chẳng a sát đá cứ xê dạ cứ xê xó môn cứ xê á nừng xó à chừng đo á đà nghĩa a sát đá chẳng ảnh nó ăn ạ tại nó ăn ồ chừng biết phát chừng ăn ở đôi kia đi chẳng như nhìn nàng đi phòng dạ không có vậy chứ chẳng ảnh nừng xó à chừng đo á đà á sát đá đợi bên ý ở đây ăn tại ở đây chứ ở nữa ăn chướng to rồi tham chướng to của ó anh ấy có ăn ở sưu tam thế cứ ăn đi rò dần nè rỡ về ăn đi chừng ở của ó chừng rò á ra dở ra chả coi một câu sao mày mới ngon biết nữa ăn chừng to rò á dở lại ăn tại nó ở miền sầm lạp vậy đây cứ rò á ra dở lại tại đoàn ăn tạ rải đoàn ăn tham muối mà cốt ăn thá ăn thá ăn tạ rải những muối muối đầu pe ăn lớn lư tầm mình tới gì lư ăn tạ rải lư tạ nó từ lư rải chứ tạ rải to chưa to to tạ rải vậy thì lòng thích xây xây to chừng rồi ăn tạ rải ăn mình to chừng rồi thì ăn to nó được khổ kia thì chừng to to ăn thá ăn tạ rải tạ pe đi ăn thằng mấy ngon thằng này tạ ăn lớn à bây giờ ăn nhưng ăn tu miên này phần đầu pe không lấy chỉ ăn thá tu miên sự xây tu nở tu miên an tu miên như thế ăn tay ba tay tay dương an ở trên nè việc phát dương an ở rùa dương an ở mọi chuyện về an từ về từ từ hết
chứ những anh ta sưu sốt cứ ăn thầm tại tú tú miền ăn khá tún miền bây giờ riêng vậy dù tới dương ai chờ chăm chờ nam ban ai thả ban thử chờ này xong ăn thả tún miền ăn thả tún miền là những vậy trên ở trên tơ còn dương ngon riêng dương riêng tam chui nhìn nè tam mà soi dương á cọp chui nè còn đa mới còn ngon nè tùn miên an tha tùn miên ta rồi nè ta chấn côn sạ là hạt án đó bạn nè lắm trăm là cu chui và cọp chui nom an và thảm tiền o chấn côn chờ đang sẵn ta mặc mặc này lúc lu ở toàn à nè bẩn vô chạy tông nắng chỉ muối chấm nòng chớn pi pi ru nè rồi dừng vô đang bật thảm chạy tông nắng ăn thắp bao hàng cào phong chấm nòng chớn phong tô ngay trường nhiên à lấy những sắc sam bị tô và đang bị mình thay mình này thay dương cớt mẹ hỏi hỏi ở dương đạp ở vô cho lời thời à vậy tới đây hai thạch tù ngon không nhỉ mà quên một chuyện mất ở vậy tới thạch tù mấy bạn cái tham miên tù tố bạn này thá đạp ngon không nhỉ bạn này tham miên cầm học bạn này thay thua học thua với mũi là mình trời vậy đó mình trời chân tố bạn này thay khóc miền cũng hót thôi bây giờ mình trơn à chắc chắc đương nhiên mình thấy bằng miền tốt rùa thưa ai bắt cá chân chàng à đương nhiên nó vía chia xa thiết đại dương prau prau dương chuột dương phật ấy gọi là thường nhiên mà đấy mình thay sang gọi thường nhiên này còn tại vì xa á mình thấy có một câu của nạ đài tại dương chuột và chờ lấy đăng thuyền chắc đương nhiên nó cứ là được xa thiết đại thưa ở dương nhiên hói khôi sốc phim dạng khả năng hãy đạo bọc vậy kì và con scan click plan mà đây chỉ bị xếp nó phải đẹp bạch thẳng nó phải đẹp bạch kì và vì lệnh đăng smart bây khả lệnh đăng ấy sở tệ nó xong bây giờ phụng bản đáy của vi hiện thơ bạp này chứ thường như thế chứ mình thua ở miền tổ mới là vấn chứ ai có bản thân cái thời gian miền tổ chứ nguyên đã bằng co lương được nóng khủng bằng co ạ xong để tập nóng phùm để xá miền ca bảo vật đáy kỳ nhiên phùm chẳng bởi tập phùm năng ạ chạc ca ở bàn mềm tên thế vì rì sai nhưng mà bả còn á bả mình tiền anh tự tông nên chúng ta cạp quá nào mình thử hay ở cái buôn thì hay cứ như nó một co chờ thiết chẳng côn từ mưa không ăn táo còn đắng mà nhé chẳng người cùn ngon từ thằng cào mà to chẳng còn coi chẳng cứ riêng miến về miến tàu để cho cùn bằng hai nhé mà về một co bằng hai trở lại nè nick cứ chịu hụt đây bằng hai đồng phí cá chịu cứ nhiên và prà cứ nhiên mình đôi chia nó cả prà mình đôi chia đấy chứ chả mình nuôi chía mà này hả đúng mà này thôi đó chuột chuột rồi có bơm xài mình nuôi chuột chứ xài xài nhá anh ấy phải kìa hạt hạt bà nó hạt cái nhé hạt cài mình nói hạt cài anh ấy chuột cha chuột ấy nó chặt nam tiền những sợi tơ rướng nhìn anh khác mình mà xài anh nó cầm tơ con ai mới mà nước hô bà hát đã mới vô cầm lăng ham tham mà pull là hai á hay dương đi trong bàn cầm lăng sọc bài ấy như mui nâng à là bài cầm lăng sọc thôi có phiền xài rồi đấy nhưng chắc nhá chuột có hơi hãy hỏi tiếp ok chứ chứ sra tới cái luôn mình bây giờ khla nó sra năm sra ấy chứ ủa thì hồi nó kì đặt lại chưa ấy chứ chuy cái chứ phật chớn đang tới ở cao tới đài luôn con ấy chớn phật sra thứ là ở nó trong chuẩn một trăm trâu tích tụi là mờm ta phật lực cái chuẩn luôn mờm cứ bằng co hà ni phay tục phay ấy bằng bài và chứ chứ không ham phật sra vì bị tích chứng căn tại ham phật sra căn tại sự bộ này phật sra chẳng chẳng là cụ tầng ấy vẫn thấy cứ mình đôi kia thế nhưng hút nhưng miệng đang cấm nó tích tui mà có phong bị phong cứ gà thà sợ bài để lụa như nó phải phật làm kẻ rêu anh đang mình đang đặt phật làm bầy ấy thì là ngọc đi nó chẳng ấy bóng phai sợ khắc kỷ bóng phai cho sùng bật à khắc cái sẽ chào cô hát sẽ chào ờ đặng bầy hồng vườn phút chia mưa mình vô phì tùm lại mê rồi đó khắc đời chào hay luôn ấy cứ bằng hai nhầm phì bây đào bây kê phùm lùi kê ông phì hắn hắn xa nè khởi nhé nguyên liệu chừng ô hào vị lệnh đang tôi bảo rõ mua máy đó nè cứ vào hai cái đời xa tái riêng nhìn này tệ tông rụng nữa rồi nè và vậy nào mà vậy cùng vậy chở xuống bây giờ nước phật xa thì vẫn có mình vậy cùng vậy chở đây mình chia đây mình chẳng cái áp phục nó bị thừa bật bóng mà đây chứ nè chứ mà cái hám à người kháng nè chẳng vì nôm oi ở miền sụp hẹn một cô và có hay khát đã cả chở này phải thoái vụ nó mình chẳng nhìn cái hám phòn ta đó là đau bằng quần án tao nói mà hát ăn chỉ mùi quả tần á nấu bê tờ la pi phà la vinh phục phẹ phà la yên vinh phục phẹ bàn khơi
Girl ba cầm phương nuông khuôn bộ. No, còn no, no girl. No, no girl ba nè, đã có no girl ba cầm phương nuông khuôn bộ. Mà nè, cho nó phải là khủng. Bộ nó miên liên cài cầm kèng tập mục flick flang mô khó lại bị nè đỏ tẩy. Kê lư chắc chắc nơi tam lâu nhị dậy thang bộ nó chia nẹ pa cường nhìn mọc đọc tía phục hẹn đi dây bi hai ca nút pa mặt đài ở bọc kì lưu tôi chân lên mặt đài phục hẹn bùn dô tha ca pa cường nhìn mình lọ tê gồn cứ nuông ơi ơn đài đón phục hợp hiếp bắt bóng ca trộm chấm vùng ven mà đây chiều sao bị phép chiều sao bị phép bấm phớt bấm bấm ấy bấm plan bấm plan plan biết nâng dương bậc cọp hà nè trèo nâng bơ dương dèo an thá trọp nè cho những ai score với thần nè trèo nè chỉ bơ dương dốc mình này đi an tập bơ mui nè để cái thời bậc cọp chứng chứng dớ cái tục chào thì trơ nâng pơ chứng dớ anh thá trọp đôi miên sổ ô trò nâng pơ trọp và tay viết miên sạc cọp tùa vì ạ khơi nhé sổ ô chứng trơ dương anh thá trơ chứng dớ trơ trơ nâng pơ chứng dớ tham mà cũng trơ nâng pơ chứng dớ trọp và tôi dương bật cọp chứng mà dương xây tâm anh ta biết trơ trọp bật cọp trọp phòng bát nâng thá vì cha cửa xa thêm tiết thảo vì cá nó bạc bạc và giang tiết cường nhiên bằng co ở miên ông bơ chào cắm cái này nâng lưu là thôi thơ còn chào cắm chào cắm ông bì ông bơ hưng ông bơ hưng phá bắt bằng ca nghĩa là đôi chứ con mình tao chân đăng ư trong pha cường nhiên đủ tê con mân con năng mật thẹn từ nữ ai ngài pi bia cao pi đáp ca tu miên là bó ở bụng ở đây lúc cứu nhạc cứu phụ phía đề đạch nha chất khách thăm miền phố năng chia ai phát bi kỷ niệm dân tới chia ai ngay bi kỷ niệm và dân tới chia ai ngay bi kỷ niệm bà con ở tỉnh này hai năng con được học nghe tập ban tạm đàm video á hỏi ban hát an chỉ muối khi tôi lục lùi bản lứa bàn tay là cô chưa thằng con chỉ cô sơ là ở bán không á không hát lên chỉ muối nghe đang bay chết đang rồi đó mà hát mình ở bay và sáo trên cả chết đang chết đắng phơi dương mình phải nha dương chết đo sai bánh hà nía nỉ liền rồi đó bà con ok bà mà tôi ta tháp bà nhà chia vô tiệt bà lại nhà chia vô đặc vô đặc mấy chút băng nâng hiệp đồng ngừng khai chút băng nâng hiệp cây rõ bởi dương ở miền bởi nhà ở miền đáng dương miền bà mày cả nè như chuyện to xu mày cả nhé đặc bởi dương miền bởi nhà tôi bởi dương miền cực nát dương nó sai bà nhà hà tiền nè thì rồi đường dưỡng như miền thủ sạp nhé nhưng tìa hai vật lý hình cháu nhé nhưng mà ai thưa ấy cháu vì mình là vật tại dương miền bởi nha dương chơi phải trao dương chơi tê hai mình đấy là dương đặt camera để ấy xuống về nhà và dương mình chơi còn nó bà đọc tài khoản nhà hàng áo camera khôi thợ thợ bà ta chắc là cô nâng sông an mà đo mà chắc là cô an cô đạp phải nè để cô ở thợ an cho bác về cô đạp là cô tới cô nâng bên trên xử lý trên cả an bán và cho bạn là cô đấy là cô an là cô đạp mà đo hơi đầu bên cô nè từ đó cài điện biệt và con chú biết đại bà an dù đại biệt bị bà chú hai nắng trong cởi đó con cả lại lại xóm xóm nuôi nó ngọt nhiệt và tập tập đàn ngọt nhiệt và chắc là cô an phong là cô bị chú phong nhé đó nơi pê từ lo pi từ la đến vinh số kia bạn khơi nửa cơ ba cầm phong non luôn bỏ lo mà nè chốt nông sẽ là khủng mà là không kia chỉ cái lại ấy con lại và cái lại vừa rồi tập ba không không mùi ní mùi nè cái chặt từ xuôi non mà nè bà nơi thi công mình ta cục
ta bất kể bình cúc nó cứ lại phô bình lý tác của cư mình lại không khen này còn là khung khi cho tôi nóm chứ lại tập bạn mà khung bà rõ nụ nó khí tạm nán miễn riêng cài scum scan nè là cụ vô lại nâng còn nâng scan chẳng scan nâng bà sân chia kỳ tự xê thao nè so chừng cơ nè so chừng cơ ốm scum bà sân đời xa scum nâng việt đô chi miên sầu việt đô chi miên sầu scum ý scum mơ scum bà tạ mũi scum chẳng à đôi scum ý scum nó scum tạ mũi scum này này ឧទាហរណ៍នេះដូចជា scale ear skin skin បតមួយស្គន់ណាតន់អញ្ចឹងទៅទីនៅទីសក់មួយតន់សូវអញ្ចឹងអាសអាមហ្នឹងពួកអើវាមិនសូវអមអញ្ចឹងមានដូចជាសូវស្អាតនឹងមើលបតអនេថាសអ៊ីនឹងមើលបតអញ្ចឹងទៅគូនិយាយសាថ្មីប្រកបសាថ្មី scale ear skin មកជាបតមួយស្គន់ដូចនេះទេ scale ear skin skin បតមួយស្គន់ដូចតន់អញ្ចឹងតែអញ្ចឹងអាសអាមហ្នឹងគឺសក់ដែលមានសូវប្រកបសូវប្រកបជាមួយមើលណាអញ្ចឹងសអមនោះគឺមានសូរប្រកបដូចប្រកបជាមួយមើលប៉ុន្តែបើសិនជាវាប្រកបជាមួយនឹងជាមួយងើមានតែងើអត់មានអីផ្សេងទៀតទេបើសិនជាវាប្រកបជាមួយងើអញ្ចឹងអាសូរមើលនេះវាលែងមានហើយណាមិញគូសេចេះណាកូនណាបតក់យូបតក់លើនេះមិញអញ្ចឹងអាសូរមើលប្រកបវាលែងមានហើយវាមកប្រកបជាមួយងើវិញអញ្ចឹងវាដូចនឹងសាអាបតក់ចាំដូច scale is ski skin និង skin បតមួយ scan scan ណាអានោះវាដូចជាសអាក់វិញអញ្ចឹងអញ្ចឹងដូច scale is ski និង skin បតមួយ scan អញ្ចឹងមកយើងបើបាក់ប្រកបដូចប្រកបអញ្ចឹង scale អមស្គមស្គមងើវាចេញ scan តើអមតំតំងើទាំងអញ្ចឹងហ៎តែបើសូវាដូចបតអញ្ចឹងអាសអាមហ្នឹងវាស្មើនឹងសអាបនបន្តនៅពេលដែលវាបូកជាមួយនឹងងើតងើមួយហ្នឹងបាទទៅគូរអីលុបលុបដៃស្អាតជាងលុបពេលខ្លះបតាណាជូតចុះជូតឡើងបតាទៅពេញទៅណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាបោកជាមួយងើកូនអាចដូចស្កើអាក់ស្កាក់ងើស្កាំងជាងណាដឹងសូវាក្នុងហ្នឹងយើងឃើញស្កើអមស្គាល់មែនស្គាល់ងើយើងអានថាស្កាំងនេះយើងអានថាវាអត់លូនអញ្ចឹងដូចស្កាក់ងើស្កាំងយើងអាចស្កែកក៏បានដែរស្គាល់ស្កែកងើស្កែងប៉ុន្តែមិនគួរច្រឡំអញ្ចឹងសុអមហ្មងទៅស្គាល់ងើស្កែងបាទស្គមស្កែងទឹកមុខស្លេកស្លាំងខុសផ្លាយពីអ្នកដតតែគេឮចាស់ចាស់នៅតាមផ្លូវនិយាយថាបរោះនោះជាអ្នកប្រើប្រាស់គ្រឿងយើងគេចាប់បានយកសួរនោមណាបាទមកដល់ផ្ទះសុភ័ក្រនិយាយពីហេតុការនោះប្រាប់ម្ដាយរបស់គេឮដូច្នោះម្ដាយសុភ័ក្របញ្ជាក់ថាការប្រើគ្រឿងញៀនមិនល្អទេកូនគឺនាំឲ្យអន្តរាយដល់សុខភាពសុខភាពចុះទូទៅមិនណាឈឺអាចស្លាប់ពីគ្រឿងញៀនបែកស្នាមបែកពុះមាត់ណាបាទក្នុងរឿងគេមានបង្ហាញបាត់បងការចងចាំបាទភ្លេចមកភ្លេចក្រោយវិញវាន់ណាខ្ញុំគូសួរដាក់ចូលឡានទៀតណាសួរលោកពីលើស្ពីនយើងអត់ដឹងទេវងវែងស្មារតីឆាវឆាវពិសេសបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិនិងថវិកាគ្រួសារថែមទៀតណាវាអស់លុយខ្លះគេអត់ជួលមកធ្វើការទៀតតែមែនទេយើងបែកឆ្នាំយើងមុខខ្មៅខ្មៅគេអត់មានការងារធ្វើហើយយកលុយលុយគ្រួសារទៀតណាបំផ្លាញណាសុំបានវាយធ្វើដាក់សុំគេវាយគេឃើញទេម្យ៉ាងទៀតគ្រឿងញៀនបង្កឲ្យមានអំពើចោរកម្មហេតុអីនេះខ្ញុំអានឲ្យធ្វើគិតសួរណាបង្កឲ្យមានអំពើចោរកម្មកាលណាវាអត់ថាវិការគឺធ្វើការបានលុយទេពួកមិនធ្វើបាក់លុយគឺអត់មានបណ្ដាជួលលុយជួលអ្នកដែលបែកអ្នកដែលជក់ឆ្នាំប្រើគ្រឿងញៀនធ្វើធ្វើការទេអញ្ចឹងវាមិនទៅលុយប្លន់គេឃើញទេចោរចោរកម្មចោរកម្មមិនថាអំពើលួចឆក់ប្លន់បាទចាំសួរអីអីហ៎បាទអំពើហឹងសាហេតុអីហេតុអីបើអ្នកប្រើគ្រឿងញៀនទៅបកអំពើហឹងសាវិញហឹងសាបានន័យថាការបំពានដោយប្រើពាក្យសម្ដីនឹងឲ្យស្ដង់ឲ្យប្រើកម្លាំងបាយមែនទេវាតបគេអានឹងថាទៅហឹងហឹងសាឃើញទេគឺតែខ្លះគេកែប្រែបាទកែប្រែតតែទៅកន្លែងគេកែប្រែមណ្ឌលកែប្រែហ្នឹងទីគុកហ្នឹងបើមិនចឹងងាយទេព្រោះបែកឆ្នាំវាទុបជប់គេកាត់ពីមីនេះទុបចង់ជាប់ផងកែប្រែខ្លួនឯងនឹងងាយទេគឺខ្លះមេទុឃើញគេធ្វើឃើញអ្នកមជូដៃកែប្រែបែកក្បាលទៀនឈាមក្នុងរឿងកំ្លែងខ្មែរហ៎បែកគេទៀតបើបើនៅអត់តន់អីអាចបាទណាដឹងខ្លួនតន់ណាអត់តន់ញៀនខ្លាំងណាបាត់បងការងារឃើញទេឡា
Đôi chân này cô mình trời chẳng đăng rư chẳng xa cái đường nhiên nụ. Thì cô nâng mật phía trời nữ ấy. Nâng ở chân ngay vì vì rồi ná. Bánh chóc. Khi chúng ta bảo đóng khói bị sạp ca tuôn miên rồi bỏ cùng một đáy. Lúc rưu nhạc rưu. Số phía bà đành nhà chật khất khóng riêng. Sốt. Khất khóng riêng. Sốt. Bởi tới dưng ở xây riêng sốt nhưng có chế bài chú ý nhầy rồi ná. Bài chú ý mà nên hãy thật phương rưỡng. À vậy đây khi mình nói thư. Thật phương rưỡng đấy là. Đấy. Đây là cái hàm phàm đó, bài chú ý nhé. Và thì bạn chỉ dạy thả bài chú ý. Vì phụ rùa vì mình nâng đi ca, mùi khách mùi chú ý mùi làm một nốt phía trên thở đại làm thở đây gốt. Ba. Ba. Thấy mình thả màu phí mùi là hai tờ với gì. Chẳng bài chú ý mình thả vì từ rốt này đẹp hết. Tịch vì mình thả khoái khóa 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 cái nào kỳ dạy bài chuối bên này rất thưa ấy khó học kỳ nên mà này dạy thưa kỳ chẳng đấy và chẳng cứ từ đại thực hành mình sốt đa phúng mà đài thần hiền cùng liên chớn từ liên chớn cái hát bài chuối như này cứ từ liên to mọi môi mẹ ở đây nhập phật vì nhiên á vì nhiên á đôi nhập phật là thần hiền nhá tu vừa sắp nữa đôi to môi cơ thể nó tu vừa sắp tập rồi vô vô tới nâng khai thì chưa tu được lập và lập bị chừng ngày ắt vào bên nhà này nó khác đa can tôi sắp chùa là này khác đa chùa chắc thiệt thật bây giờ có hành đi phải phơi hai khắp nơi gì vụ phơi ba khối này tập hai tập bảy anh nâng chi ở pot pi cứ nhiên mà chi ở pot cứ miền tây cài đường sâu tuyệt vời cả như vậy nhưng mà đang thay trụ cứ nhiên nó mới ấy quá mà đấy nhé nhiên là đang luôn nó mới tranh bao kê không được kia bằng hà nhanh lắm mềm nên sụp trong trong phải cứ nhiên thì mũi cứ một hướng ai thổi chật nè cứ ở trần tranh bao mất hè vì nó vì đông người vì miền bắc có hai nghìn phơi chén nè một loại thải được cả mình đang bật cả như đang khôi mà đây mình đấy côn cả khích biết ra sao lành mình chưa ba ở đây nhưng mình thử phơi cứ nhìn đi ta dương trời chi ở ngay bị riêng nhìn nó cũng nó hiện đang hơi không sai sao ở thế xạ thì chắc chắn nha chưa thử chưa đấy chuồng cá cái đại thường nhìn không đúng nhưng thử phải chắc mang tên mà họ đang luôn thấy anh gọi xuống luôn đó tập pet luôn đó ắt xuống luôn thấy tới tới tập pet nhóm nương sốc cái sải kịp được tới miên xa thiết nhìn thấy kỳ rồi pet chui mình toàn đấy mình sạp ta kháng phết như thứ tục tôi nhẹ trụ vào đây nhá ở trụ vào đây người cu mình trụ vào đây ó thì tới ta ở ba là cứ ai đó trụ ba tạc chắc chứ ngay có thọp bị khmer máu như một bã nè là và là còn rơi chuỗi trần trong tự nhiên một bã chụp tới chụp tới nửa sọc chân tôi dừng thiền bài nhớ nhưng là hộ heo bái nhưng mà nửa sọc nhưng mình hỏi nhầm anh nó mới tiên thế chứ à ở bàn chuỗi ở bàn ấy nửa sọc đại chân mình nghe gì được kêu hai cô dụa chuỗi gặp đại là dụa đừng mệt quật đi thì đâu mình trắng một bạn dây bạ cài á rồi thua rồi nhưng mà thang thiên nhiên á hay còn thưa là dụa muốn có bãi ta cái đến biển ờ à, được cố cua xu thằng nô sân cái cô nhà mày xu thằng nô sân đấy làm bấy ao về chuột được nâng những âm nàn mình và nhớ nó chạm từ bây giờ cái đến biển mình à tổng nô mấy con ăn hay nhá ta còn sạch cho ai những áo kia số phe ta còn sạch cho ai mà số phe khơi phải khăn phe nhà con xoài phe một nồi gạo phe thì cái lái con xoài một kê từ la phe và là vinh phụ phía khơi khơi bị nào kì nấu nấu cầu ba ba là cầu ba cái gì nữa mà mẹ cho nông phải là không ba là ổn nè chứ ông khi gọi thật mấy nhá hãy hát dễ tạm ngừng phế kê từ lo pi là đi với phụ phía khơi sự cầm phía mà đặt cầu ba này cứ khơi ấy ghế bộ rõ thì bộ rõ ấy nó cầu ba chắc luôn bộ đòn nhé cho tới lá không được còn non cùng bộ lòng nét tới lá không đi bị con sói cho ăn nía mà đái phổ phe thì dây buồn cho con đôi này là và sau như con ở trăm phía bên ở thế con click từ mưa ẩm nan lãng quên ta sao lại bây giờ dây buồn cho con thả thả tự nhiên tự nhiên âm plan ca chân chán âm plan bà nó còn bị dồn lại cái nó còn bị dồn nè anh cũng vô lì và chắc là cũng non từ mưa nè làm về cũng xoay bàn lò nè
nị dây tha à mấy giờ này nị nị quân dơ tha cá ba chá chúng nó cái xuôi là mấy bà làm sao mấy con á hỏi khỏi khó ó quân dơ thở ai khu chung lao khuôn ai à mối nị nị mối quân dơ mối tún miền mối bạp ạch đằng mối dứt nái nòm tún miếng nước mà này than nái nái nòm quân á ốc ốc rùm nấy con nị dây ạch đằng ấy นี่คืออันนี้นี่แผลมองแผลตะกุมอ้อยทื่อจังนะพี่รู้จริงรู้จริงรู้จริงนี่ก่อนจะใหญ่ไปยุลแต่แล้วจะทากลายไปยุลสามไม่ก็นั่งเงาคนนี้จังบันไดจะเปี้ยบ้านใหญ่ไปยุลก้อนเนี่ยปีไปยุลก้อนทากทำไมก้อนปลากาปลาปลาคืนเย็นมันโดนแต่ก้อนนวมอ้อยอันตรายดอสกับพี่บัดบาบัดบ้องกาจ้องจำจะจะจดขันนะแล้วก้นช่วยอ๋อเขาติดละอ้อก็นั่นแหละกูกอดสังขารเลยเนี่ยนี่ขันตรงนี้นะยังบาดบองกาจองจ้ำละหุ่นมาต่อนักถ่ายวิกาควรสาถ่ายติดบ้านลอยลังไว้อยู่นะบ้านลอยจำนั่งนั่งไกลไปยุลตาสมนุ่มมือยึดคือตูนเมียนตาใกล้ก่อนได้สุเพะบ้านตูเมียนสุเพะโดยมันเลยบ้านออกรูมนั่นไหนนมโดยมันเลยจำได้ไปคนใจมันเนาะเอารูมทำไหมกาปลาปลาคืนเย็นធ្វើឲ្យធ្វើឲ្យអីបើកាចំចាំធ្វើឲ្យបើកាចំចាំបំផ្លាញអឺបំយោចាំបំផាញ់ទួតសម្បត្តិនិងថាវិការគួសារនេះហ្នឹងដូចនេះហែទូនមានហ្នឹងណាមិនចង់ដឹងកូនមិនត្រូវចង់ដឹងឬចង់សាគ្រឿងញៀននោះនោះទេណាកូននឹងមិត្តភ័ក្ដិត្រូវនៅឲ្យឆ្ងាយពីវាហ្នឹងគាត់ណាផ្សេងឡើងវិញបណ្ដាយសុភ័ក្ដិទូនមានថាណាថាកូនមិនត្រូវចង់ដឹងឬចង់សាកគ្រឿងញៀននោះទេកូននឹងមិត្តភ័ក្ដិត្រូវនៅឲ្យឆ្ងាយពីវាបាទអរគុណណាគ្រប់លេខហត្ថសេតាមហ្នឹងបាទសំនួរចុងក្រោយតើសុភ័ក្ដិបដញ្ញាចិត្តដូចមិនដូចខ្លះហេតុអ្វីហើយថាសុភ័ក្ដិបដញ្ញាចិត្តហ่าហ្នឹងអីគេហ្នឹងអីអាកន្លែងនេះហ៎អាក្រោមហ៎ថាព្រីមីអូនតែញ៉ាចិត្តថាជក់ខ្លួនញៀនឬក៏នឿយឆ្ងាយវាឬក៏ខិតខំរៀនខិតខំរៀនបាទដឹងហើយយល់ហើយម្ដាយប្រាប់មិនណាបាទគ្រូក៏ប្រាប់ដែរអញ្ចឹងនេះក្រោយពីស្ដាប់ហើយសុភ័ក្ដិបដញ្ញាចិត្តណាខិតខំរៀនសូត្រនឹងជៀសឲ្យផុតពីគ្រឿងញៀនបាទទាំងអស់គាត់ឃើញថាមើលភោភៈបដាច់ណាចិត្តខិតខំរៀនសូត្រនឹងជាឲ្យផុតពីកញ្ញាអរណាស់អរគុណគាត់ដែលបានអានទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងជាបន្តយើងនឹងរៀនដល់កុំភ្លេចណាបាទកត់ផងជាពិសេសគឺចម្លើយហាត់ឆ្លើយហាត់តើសេបាទដើម្បីយើងកាន់តែចេះដឹងគាត់ចង់អានបាទអូយើងមកដល់នេះហើយមកដល់ការរៀនពាក្យបាទបាទអញ្ចឹងមិញយើងបានហាត់អានប្រកបហើយគាត់ណាបាទយើងក៏សាកថ្មីដែរណាអានតាមគ្រូគាត់ណាការរៀនពាក្យការរៀនពាក្យកអំណានពាក្យកអំណានពាក្យអន្តរាយអន្តរាយអានថាអន្តរាយអានថាអន្តរាយបាទមួយមួយគាត់ណាទូនមានទូនមានអានថាអានថាទូនមានអានទូនមានបាទតោះបន្តខពុនយល់ពាក្យខពន្ធយោពាក្យអន្តរាយអន្តរាយនាមនាមសេចក្តីវិន័យសេចក្តីវិន័យបាទលើកនេះគឺហាត់អានណាទៅតាមលោកគ្រូលើកក្រោយលោកគ្រូឲ្យកូនឡើងហាត់អានហើយកូននេះហាត់អានដែរជាមួយនឹងវឌ្ឍនាអឺចាប់បានអន្តរាយចាប់ហើយបាទចោរកម្មចោរកម្មនាមនាមអំពើលួចឆក់ប្លន់អំពើលួចឆក់ប្លន់បាទកើបដិស័ព្ទតើបដិសัพท์ហឹង្សាផ្ទុយនឹងអហឹង្សាហឹង្សាផ្ទុយនឹងអហឹង្សាបាទហឹង្សាមានន័យថាការប្រើកម្លាំងបំពេញលើគេមែនណាមិនថាការស្ដីបន្ទោសជេរក៏ហឹង្សាដែរណាទៅអហឹង្សាមានន័យថាគឺអត់ធ្វើបំពេញលើគេទេណាបាទអត់មានទៅស្ដីឲ្យគេមើងងាយគេទេណាឬក៏វាយដប់ទៅលើអ្នកទុំកសោយអញ្ចឹងណាវងវែងផ្ទុយនឹងភ្លឺស្វាងវងវែងផ្ទុយនឹងភ្លឺស្វាងបាទខោវេវចនៈសັບនឹងពាក្យថាវិការខោវេវចនៈសັບនឹងពាក្យថាវិការបាទថាវិការ
Thả vị cá. Thả vị cá. Và rá. Và lùi. Lùi. Bách chảy. Bách chảy. Bách chảy. Bách chảy. Thì lực quân ăn khóc bị cái đói. Rú bay giả bán. Rú bay bán. Và rú bệ nhớ dùng ăn thả bầy cơ ná. Đôi bò chìa bầy á. Bệ nhớ ăn thả bầy chứ ná. Tôi cũng thích tuột. Bà? Ông thích hai tuột. Tuột. Nó nói miếng này hôm nay là bà. Rú bay giả bán cũng bị tuột. Có ai vô chỉ tuột bán này. Và rú bay giả bán. Bà ra ú, ru, bò ế, anh thả bệnh nâng dấu, bầy, bò sang dưỡng nâng cho nó, bàn, bà lực cơ cái lấy sơ bà ra hơi. Ta, con ăn lăng vinh mà chúa, từng ọc này á. Thả bì ca, bà lưới, bà cháy. Bà cháy. Ru. Ru bây giả bàn. Ru bây giả bàn, bà thắn. À, bà lẹt. Mà chụp con kia mà. Để ta hiện đá rồi, chứ không chịu. Dùng mình. Bye bye. Áp lực, áp bà. Bạn. Hãy rồi. Bà như bạn thật đấy bà. Dạ. Đông chân đông bụt thật. Nụ kịp chương là. Hai mươi đấy. Nghèo xạ tí xạ sáp nâng bịa vỉa. Nghèo xạ tí xạ sáp nâng bịa vỉa. Bà, vỉa. Vỉa. Vào yê vỉa. Vào yê vỉa. Bà, xạ ai có nát niềm. Niềm. Bịa xâm rạp nì dây chùm nua chùm mua. Bịa xâm rạp nì dây chùm nua. Chùm nua chùm mua. Chùm nua chùm mua. Mà nút khám mình chiêng. Mà nút khám mình chiêng. Bà, chùm mua mà nút khám mình chiêng dây chùm nua. Nhưng hạ vỉa vỉa dân á. Mà nút thân ạ tội. Mà nút thân ạ tội. Bà. Vìa. Vìa. Vào yê vìa đừng rau vìa. Vào yê vìa đừng rau vìa. Bà khi xa á còn nát nhưng anh sẽ yê phụ ơ. Kệ ra giá. Kệ ra giá. Kệ ra giá. Lún đôi bảo vả. Lún đôi bảo vả. Bà anh thật bảo vả còn nát. Ôi là cơ vìa. Vìa. Cô ngại đào. Nhưng vìa. Ú tìa hò. Ú tìa hò. Bà bơ vìa. Bơ vìa. Côn khám mên chạy vìa. Côn khám mên chạy vìa. Bà phở đáy phở chương còn nát. Bà chùi khí niềm. Chạy đáy phở chương phi mình nát. Nè, đào viên rơ. Vìa. Vìa. Nó đã sự y đồng đón. Vìa rơ. Vìa. Cun nền niềm. Cun nền niềm. Lớt lệnh. Lớt lệnh. Tóm. Tóm. Chúc. Chúc. Khàn. Khàn. Ú tìa ho vìa chá cường nhìn. Ú tìa ho vìa chá. Cường nhìn. Cường nhìn. Đó. À quân. Chẳng dưỡng bạn hạt ăn chung tham là cổ rủy hào. Đó đó hạt ăn luôn. Ai đã quân ngọc nế. Hạt ăn ngọc nế. Bà bạn cần để chấm. Cần để chạp chạm. Bên bia có ông nằm bia. Ông trái an tha ông tạ lại. Tù miên an tha. Tùn miên. Khó bốn dự bia. Ông trái niềm. Thế đây bị niềm. Cháu có cằm. Niềm. Ông bơ lúa chọc lần. Cháu bạc đi phạp. Cháu bạc đi phạp. Hưng phá tôi nâng. À hưng phá. Bụng vêm xôi nâng phim phoàng. Khao vêm vẹt chân ảnh pháp nâng tiện. Thạ vi ca. Thạ vi ca bạc lôi. Ờ bánh. Bánh cháy. Thích lấy nâng bánh cháy. Rú bay. Bay bần. Rú bay giá. Bần. À đi. Bay giá. Bần. Bần. Bà bay giá bần. À tạ nhân là bần. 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 Nga phạm đi phá pháp nâng tiện. Vìa. Vìa. Niềm. Bia phạm mát nị dê chùm chùm nua. Chùm mua mà nú mênh chiêng mà nú nhạc tội. Vìa kệ ra luôn đòi bò vía. Ủa thì hò là bò vía. Côn khmên chả vía. Vía có thần niềm. Lớt lên. Tóm. Tóm. Mấy nhảy tóm mà tóm. Khán. Ủa thì hò. Vìa chạc cường nhiên. Và vìa chạc cường nhiên. Nhiên. À quân. À quân này là bạn tạm đàn ăn chùm mùi kìm phong đài. Và chân chìa bằng tó dương. Chùm nuôi dương hạt chạy được hai con á. Dương đòi lũng. Lũng hạt. Bà. Và lũng hạt. Chân lũng hạt cứu tè xua lãng vinh. Né. Tệ tông nâng ạ tạp bảo khá là. Chân lũ khu nâng nông côn. Bình dung côn hạt đăng. Hay nông côn chào. Nông côn hạt này con á. Chân
លោកគ្រូនឹងមិនទៅសេបង្ហាញទេប៉ុន្តែពេលខ្លះលោកគ្រូឲ្យបង្ហាញជារូបតាមក្រោយគាត់ណាចឹងគូនឆាប់ចាំផងចំណាំវាឲ្យកត់ទុកផងណាពេលគ្រូបញ្យលណាតាមិញលោកគ្រូសួរមកសាហើយតើគូនខិតខំទុយនឹងអីបាយសាប់គឺពីទុយគាត់ណាខិតខំយើងឆ្លើយមកយើងដាក់មួយបដិសាប់ចាំមកក្រុមខិតខំទុយនឹងខ្ជិលបាទខ្ជិលខ្ជិលច្រអូគាត់ណាខ្ជិលច្រអូចាបាទខិតខំវាស្រៀងនឹងឧស្សាហ៍ដែរគាត់ណាបាទអោស្គមស្គាំងបាទស្គមទួយយ៉ាងអីធាត់ធាត់ដល់ពេលស្គមស្គាំងទួយនឹងធាត់ធំធាត់ធំធំឲ្យធាត់ឬក៏ធាត់ត្រលុកបាទមួយស្គមស្គាំងមួយធាត់ដល់ត្រលុកលុកសាច់ហ្នឹងក៏ភើភើបាទសុំទៀនគេឲ្យបាទចុះធាត់ពេកដូចខ្លួនផ្លែងនោះណាបាទធាត់ធាត់ធាត់ធំធាត់ត្រលុកលុកគាត់សៀត្រលុកក៏លុកថាចាំបងក៏ទីបាយអស់មួយឆ្នាំបាយជើងពេកចឹងស្គមស្គាំងពួកនឹងធាត់ធំពួកនឹងធាត់ត្រោត្រលុកបាទអូទី2វេវេជ្ញៈសាប់ចុះមកក្រុមគាត់ថាអន្តរាយចឹងពាក្យស្អីទៅដែលមានន័យនឹងអន្តរាយមិនដឹងទេពន្យល់ពីអន្តរាយនៅអន្តរាយនេះខាងលើឯងកូនគាត់ដាក់តាមនឹងគាត់ថាតាមពន្យល់ពន្យល់ពីសេចក្តីបាទសេចក្តីវិនេះគាត់ដាក់តាមនឹងក៏បានដែរបើគាត់អត់នឹកឃើញអីហ៎ចឹងបានន័យថាសេចក្តីវិនាអញ្ចឹងកូនអាចថែមថែមមកណាជំនួសគ្រូហៅឲ្យស្ដាប់គាត់ណាអន្តរាយវិនាឬក៏សេចក្តីវិនាហិនហោចមកហិនហិនហោចឡុងចុងឡុងចុងរលំរលាយបាទចំណាំណាបើគាត់អត់ចាំគាត់មើលវីដេអូសារថ្មីមកអញ្ចឹងនឹងករណីរបស់វាឲ្យអន្តរាយហិនហោចឡុងចុងរលំរលីរលំរលីគឺអន្តរាយហ្នឹងហើយលិចទុកកដាតលេអាហ្នឹងគឺអន្តរាយទ្រព្យសម្បត្តិលិចអស់ហើយមែនណាបាទឡងចុងរោស៊ីខាតឲ្យឆេះផ្ទះក៏ដោយវិនាសវិនាសវាអស់ទៅវាខាតហើយក៏ណាគឺអត់លីមួយទៀតអស់ស្អាតទៅថាលីខ្ទេចវាអស់អស់របស់ព្រើមិនហើយលីខូចយីតើអស់លុយទៀតមិនព្រើបានព្រើបានបានទិញថ្មីអញ្ចឹងមែនណាហើយលីបាទវាមិនថាលីដូចតកទេលីមិនថាវាអស់លុយអស់លុយមែនណាវាអស់លុយវាលុយវាថយចុះធ្វើបានលុយតិចតិចមែនតែយូរបាត់តែងផ្លែអស់ច្រើនតែតិចអូខេអឺទី3កូនណាសតិសសត្វដាក់រៀងលោកគ្រូឲ្យកូនហាត់សរសេរ2កូនណាបើកូនចាំ3កូនសរសេរ3មកអបាទកូនសរសេរ3ក៏បានដែររៀងមានមានអឺរៀងនឹងមាន2កូនណាកូនឲ្យថែមរៀងមួយទៀតដាក់សអៀកូនណាដាក់សអៀនេះកូននេះនេះហៅសាអាចុះអញ្ចឹងរៀងនេះទី1គាត់ដាក់មកនេះរៀងនេះរូបសន្តានមានកាយហើយរៀងកាយទ្រង់ទ្រាយអញ្ចឹងគូបញ្ចូលប៉ុណ្ណឹងបាទហើយរៀងនេះគាត់ដាក់ជាកិរិយាបាទមកនេះធ្វើម៉េចយើងបញ្ចូលលបាទរៀងនៅអញ្ចឹងបាននេះធ្វើម៉េចបាននេះថាឈប់ឈប់បាននេះថាលែងចង់លែងចង់លែងហ៊ានជប់ធ្វើជប់ធ្វើនៅមកណារៀងនៅចាំបានថាជាកិរិយាលែងចង់លែងធ្វើជប់ធ្វើវាសួររៀងនៅអន់ចង់ទៅរៀងអាហ្នឹងរៀងទី2គាត់ណាដាក់ពីខុសគ្នារៀងទី3ជាគុណកិរិយាដាក់តាមលំដាប់លំដោយដូចយើងឈររៀងគ្នាអញ្ចឹងដាក់តាមឬក៏នៅតាមលំដាប់លំដោយឈររៀងគ្នាបងលេខរៀងលេខរៀងបានន័យថា1 2 3 4ហ្នឹងហើយលេខរៀងវារៀងគ្នាចុះមកឡើងមកគាត់ណាបាទនឹងដាក់តាមលំដាប់លំដោយហីគាត់រៀងលើកអំពីតនិយាយធ្វើធ្វើរៀងអត់ស្ដាប់ទៅតតនិយាយចាច់បានស្ដាប់នៅរៀងផ្សេងទៀតឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍រៀងគាត់និយាយចឹងរៀងយល់ណាគាត់និយាយចឹងដូចរៀងយល់គាត់ថាចឹងទៅរៀងត្រូវដែរនឹងរៀងត្រូវដែរស្អីគេរៀងឡើងហ្នឹងអានឹងអាចគិតពីក្រោយអានឹងដូចរៀងល្អល្អរបស់រៀងហើយក៏រូបរៀងហ្នឹងស្ដៀងគ្នាមិនដឹងតោះអញ្ចឹងបោះលេខឲ្យគេមើលក្អៅគូអាណាស្អាតត្រូវរៀងខ្លួនឯងត្រូវរៀងខ្លួនឯងហ្នឹងតើតើនឹងទី1រូបរៀងយើងនិយាយឧទាហរណ៍តោះទី4ស្រង់កិរិយាសព្ទឲ្យបានបែបអញ្ចឹងលោកគ្រូបានបង្ហាញខ្លួនឯងអ្នកសរសេរចូលខ្លួនឯងគូណាពេលលោកគ្រូឲ្យធ្វើលំហាត់ទាំងអស់គ្នាកិរិយាគឺជាពាក្យបង្ហាញអីគេបង្ហាញសកម្មភាពបាទសកម្មភាពឬក៏អំពើគេឲ្យយកតែ3តាមពុតមានច្រើនណានៅក្នុងអត្តបទនីមួយនីមួយចាស់គាត់រមមកគាត់គេឲ្យយកតែ3ឯងពាក្យណាដែលធ្វើអីមួយ
tranh vi phái hiện ba tranh tranh những bạn này hát phương bấm lắc tì plắc pì tì mũi tới tì mũi mẹ nên nhưng mà hãy tránh này xuống bơi dương chơi hót dương nên nhưng mình đây dương hót anh đang có plắc tì đây nè cứ cái lại dương anh nên mà lại cho dương nên nhưng phần tay phi từ một mà dương anh phải chưa anh đang có plắc tì nè là nuông đang có chi kia thế dạ cầm pung nuông đang có kia dạ đây bắn plắc thả cầm pung nè nuông chân nuông rồi có cầm pung nuông khơi nè coi giống cứ bằng hai thà nơi giống cầm pung tập ba giống cầm pung miên trí vượt bằng hai sự cam một hiệp chân khơi còn pung nuông giống giống phát và chốn mới thà tức nồng mà chúa chúa nồng tiệt là thà thua tầm nay tức nồng bà bây giờ hỏi buồn tức là buồn phát ai đó mua tiêm bao nhiêu chúng ta nhé rồi mua tiêm mà bà ba bà anh ấy thà mọi người chơi cái đằng đó sẽ giúp bà vào này bà bà lại những việc bấm pin ở nhà đi vì mình đã tu chỉ kia ra đi bà miên nè miên cái gia đại miên bà pi ca đại dương đại nơi dương miên ấy chứ ruột riêng miên ấy chứ bà hai một tập phần đang chờ chắc chờ nó của mình tính chứ là ba mũi thời từ miên kia già mùi rồi bạn đang riêng là con nát ba mũi miên kia già mùi chẳng gì từ đó là sống nay mà tới của nát bà chẳng đi rồi đó vì tôi là cứu clay chẳng là cứu quan tài non con an lớn lớn vinh và cái nào con an màn lõ bọn này thác con che an bịa che bọc cốp bịa bên nước thực tế có ba lõ đài kiểm soát thực tế to nữa nữa sẽ lại đi là con đấy chứng phần an phong phần bọc cốp ta chứng con là an và từng ốc ní an chỉ mùi vật nè và sầm nề ta chấp tam con khát an sầm nề có châu phơ phê tam an hiệp trăm an thập bát tháng cao tôi nay cửa nhiên ta bà ba cửa nhiên nuông áo on và ai đó phương gặp hiếp bắt bóng cá trọng trầm vùng ven mà đây xìa chiều trái thò ta con thò ta chế chiều trái bị phép bầm plan tốt phẩm bắt nâng thạ vị cá của pha thanh tiệt ba thảm tiết dạ mà giang tiết tiết cường diên bằng co ai miên ông pơ cháu ở cắm ông pơ hừng phá bắt bóng càng nghĩa lạ đôi chân nè con mình treo tròn đăng ư trong phá cường diên nụ tê con mình con nâng con mình nâng nâng mất khe treo nâng ở ngay bị biển à con đặt này là bàn tạm nàn ăn chim muỗi nia bà chân dương mình to còn nhé ở cái phía ấy thì hạt tiện nằng con chăm con sờ mài từ khuê nhé hạt tí muối dương xê khoảng một phía ấy dương xê đọc đòn mà nhé làm đòn đọc đòn xê tuổi trăm nè tuổi trăm đây nhé chứ bậc cụ ấy có cũng có tư quả nó tự chui dương chấm chạm đây dương mà xê chở đòn không mà nhé dương xê nằm một đòn xê lư một đòn sao bên cụ anh phê lên là hột bà định miền lịch con chưa con sốt chớn đó pi đong pi đó muốn sốt muốn đập chúng mình toàn chạm phong nên hạt xây làng vinh nhắc con sốt con gì pi mà đong mà nhé pi chứ còn chạm mấy con hạt xây làng vinh nhưng mà phải chạm lọ thì pi buồn cùng muốn vậy đập ấy chẳng mà lâu ấy là pi buồn cùng muốn vậy đập mình lâu chẳng mấy cho con lịch muối ba lịch muối bay pam lục lục ấy ở sông vinh đó ở sông vinh bà con chẳng như ngọc nhĩ to từ sầm nua mà sầm nua nó khay tết tạ tông nắng sầm nế tạm à nè con á chứ con ăn ngọc ni hai bạn mưa hai nhá chứ chạm sáu chứ mưa được rồi là con chạy chạm ăn còn nè tạ sầm nua là cụ ăn này lớn đấy hai con chạm sáu được ngọc ni ta cà prai kêu nhiên nôm oi on the right được đấy là tạ nôm oi ba ca chọn chạm bắt bóng càng nghĩa là càng nghĩa thôi cả là bữa nay bà bữa nay có ăn lộn đâu mà chạm thế đó bà con trắng bông phai nà cốt cửa sàn cuốn ai nhất chung khăn chiên kia bà cốt nó đang cốt chứ không cô dùng một thay nữa bà cô ở trắng cuốn ai thì mưa hàng lừa bà thường xây ở thời mình đấy rồi cô kịp gặp tới những tình xây tam mày thử đài cá bà tự nhiên nôm ơi on the right đó mình đang muốn từ bốn kia on the right đó ai kia là nè đó sốt hả phiệp công scan rub riêng mọi chuyện đang lấy à thôi không ai công nữa chứ on the right sốt สุขภาพมันเนี่ยบัดบองกาจองจํานั้นคลุนยิงสําคัญเกนะบัดบองกาจองจําอันตรายสุขภาพมันเนี่ยเออนั่นนะมาให้ตามงานตึกิทานโหดมาเกทาให้
thôi vì mình cố nãy thì bài chơi bài sna mà bài chơi nó chẳng vì bài cả bài bài sna mà bà mới chẳng cú tự quân hay ọt trộm sầm bạt tiệt ọt thải với cá lúa xà nè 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 à thì bây giờ ta cứ đứng nhìn bằng co ở miền đồng phơ à cái ở vậy là chân là cú nằm con sải tìm mùi sa thay nè an toàn là thuộc phía bắt băng cá tròn chấm chua nương con đấy đó cả lại khăn bấm plan cho sầm bạt nhưng mà là thì bây nè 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 thì bây giờ à lấy sao chân cô sạch cho lòi một lần thằng lứa chẳng mất chân được thèm thèm rồi nhá lời sạch chẳng đắng đại bản ăn mấy nâng được khơi ta cứ đừng nhiên bằng cô ở miền bờ cỡ lòi cứ rướng hát con á sạch bình bạn đắng cứ rướng cứ nhiên bằng cô ở miền ẩm bờ cỡ đồ chía bờ khá ẩm bờ ấy đào vai á anh đang cùng soi tam khuôn ai nè bà ra gỡ khóc đi vừa từ đầu đường kì bảy năm vùng ven anh đang sốc phi khăng lứa đi anh giờ ra sốc phi khuôn ai đi chẳng như từ mới còn á mọi khăng pè nè nè bằng co ai miệng bứ chào là cam nâng bằng co chứ hết bằng chào cam bị ọt lùi mi nào ở bị thừa càng nghĩ mình chẳng ấy mà bị ọt lùi bị từ lùi kì xong kì mang lùi kì chào là cam ông bưởi chết anh ở mà còn ông bơ hừng phát bắt bóng cả nghĩa lạ và lạ từ bàn tay tạ và nâng cứ chia chùm lại bảo vệ của nó họ tí bầy đám bây ai chia phát bì ca pra tự nhiên ta con trời thơ đùi mình đầy trời đám bây ai phát ca bì ca pra tự nhiên nhóm thật phải ngọt nữa con nhóm của bạn ấy lại con ngọt nhóm tại thưa mấy khăn biển sốt ba nâng tìm mũi cứ tại dân biển sốt dân chạy đăng nhưng mình thường ấy tại thưa khăn biển sốt thưa cả nghĩa nâng chia chia viên ở ngay tí cờ nhiên ba lọ nà chẳng tìm mũi cứ cuốn thật khăn biển sốt chạy thưa cả nghĩa chui bụng đai chẳng dương mi cái đây là anh dương ọt khô chết đây bồn nhẹ đá bay từ phật xa từ chuột ném từ xa khối chết rồi nè bị bà chết chẳng là dương liên liên chạy hơi dương cả nghĩa dương phận thưa cả mà lọ rồi nè cứ từ phận thưa cả giúp đau miên là thạc đó bây giờ thì miên đó bây giờ mình nói bây giờ mình thạc chưa bị chứng thử cái gì rồi hết thứ không anh khôi chật và chứng những dầu chưa đạt phong chưa buông nhà ở nâng chui còn lại hôi còn mà còn luôn luôn á bán lá khôi chật phải không phải không bài tôi chuột bài slow mình lo sẵn nâng đi ấy chứng những chui còn bán tôi phiền tôi phải nhặt lên rồi vì mình sơ miên đây còn á chứng mình thạc riêng khoai bị ai cả lưng cả miên mềm mà đấy còn sơ miên dùng dầu dài ta chẳng chọc bây con á à lối dương mà hạt phư lùm hạt ê mình xoay nữ đảm bấy chí ai phát bì ca bà ơ rồi nè cứ từ khẩn khám đôi cả anh ghế tại nhà chết đó và đôi cả anh tại nhà chết à, lùm hạt nè không đi kì bà bát nè không đi nè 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 trớ nữ ở ngay phí vì nè mình trớ chọn đắng rứ chọn xá ờ đương nhiên nữa thì bao vì on the right chú on nam mình lên sau tê đi lên game chứ nghe này khác lên game đắng ấy nữa bạn lên một ngày này sốc ấy nhá phong từ chuyện lên phong việt nam mà hái mua mã gì nữa anh đang viên pha là các anh chứ nghe hay anh đang khuôn anh thành gì là phong nào phong từ trong trang lên nhá không mua mã từng kỳ từng gì ta và lòng hạt nó còn nó hạt làm bây giờ nó ở dương cành tế chăm mang là dương ăn bị lơ mau mà đông bị đông dương chăm hết đúng không sạch xoay máu mới xoay bán lò nè gọi xoay bán từ hạt từ xí hỏi ăn hay xoay gì một cùng vô em một vài tiếng à không trời ơi chút cút nên cái ai chút cút lên khăn một phết bọc này bọc nó rủa chlop bọc tu sạp tiền là khá cú tu sạp tiền mấy cô mình tranh thế chứ nghe con khơ mê nhở ồ ở xu lên tôi mơ đang tôi mới chăng chăng bình vô pịa là cô ăn đó nè hả cô ăn ăn hôm phong con nó khía nó cô trong ai lươn tí chứ nghe cô ăn này hỏi tới hay chăng con ăn xlòi cô chui đây cho bình vô pịa chào là cám an tài xu lăng với nhau con á thằng lớn mình bị dùng bị cho là cam đấy miền mà ăn tay lái của miền này chẳng mà con anh cứ thấy luôn hành đại này chưa được xe anh nói chơi mà chơi tránh cứ trẻ cứ chạm á ăn tay cho là cam mà này thằng mày cũng bị dùng bị mà xe bị dùng bị cho bậc gốm cho là cam chứ niêm ẩm phứ nè thì gọi toàn chạm đấy à đấy à đấy chào qua chào đấy vừa lúa chọc rồi thấy rồi đấy mà chúng tôi ta cù chui chứ con phần à con phết rồi nè con được bảo thời số thì bây giờ cù ai thua làm hai đồ mà hay ăn tay chia chỉ niêm đây nữa hay chị ấy
chỉ niệm nó sẽ cái đây ấy cái đây vị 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 niệm bà sẽ cái đây vị đích là của chúa nhưng còn thần mà đong tiếp tới thần nó có mấy năng là bạn chấp chăm ai tự xe phong cái đây vị niệm năng miên được nông lại cả đến tiệm tạ bại sạp cho một khẩu đã hăng sạp tùy ngay con sù lăng với nhau nhé hăng sạp tôi năng đó chứ thật sự bà đó nè họ cho một tiệc vung về tôi nắng lư mình đấy hai tay bằng hùng với mau pi ngưng ngất mau pi ót score nó lư xoang à làm lỗ nó về lấy ngưng ngất đây về lấy vốn về nhảy à thị bay về về chân nạn sao đừng tiệc thạ vị cà chẳng còn từ xây cho một khó mà thạ vị cà thấy không bà rá thạ vị cà bà rá lối chọn hai rốt cái nhất bạch bạch ấy bạch trái dặn chưa bây giờ rú rú ấy chẳng hạn gì rú ấy rú bay nhật bản cái này ta ấy mình đi rú bay nhật bản cái đá prà con và rú bay nhật bản chúng ta đưa cái đá prà con hay trong khói kết tí buồn xa tí xa sang bịa vi à hay ấy bay mấy những phần này chạm mặt bàn bộ máy này lấy xa trói màu chạm mặt bàn hay chạm khóa chạm từ mưa lãng với chạm bây giờ một tờ xì ta vía tí mùi vào yêu vía sa a nó vào sa a vía tí mùi vào sa a vía ấy kế vía vía ngọc đi nhá không dây dương kêu cô chọn con chết mà mình chỉ mẹ đằng mà vía prá sầm nị dây chùm núa mua mà nú mềm chiên nạ tôi nhá mình dụ tình chiên và nên cô dây tạm chạm ấy nhá dễ là ngày chọn ở chăm chú bác ăn lắng mình chờ đo cái này mình vô lớn và ở vía tí pi cứ vớ sa a nứng rau ba vớ sẽ ăn được rau trong vía tí vì ai kể chỉ kể ra mà này thèm ấy luôn đói nó nít pro ba lại những cái pro ba đối với tôi chia pro ba những cái đó mà ủ thì họ còn đang cùng mến và chúc người ủ thì họ bạn chờ làm và tí bảy sẽ xây mấy tí bảy vơi mấy bảy viên và mình sẽ lại khá và vớ sẽ yên nắng rồi đập về vớ thì via tp mấy vớ sẽ an nắng rồi dừng rộp chứ mua việc cho bạn nhé là bây giờ xì cho đây bởi dừng một cốp dừng một bạn cho lòng là sẽ yên nắng sẽ an nắng rồi và này tha via cha mà này còn tom thúc lấy nên chẳng lấy hơn á và ủ thì họ mà via cha sẽ dễ hơn đó đừng mới lòng mình nữa nó không biết má là cô họ đã tương chui với tôi là cô khẳng sao chứ hãy bỏ chấm thôi kìa thật sự là anh quên ta ăn lớn quên à quên được khó cho chữ biết không phải áp nè chẳng chữ biết không phải áp tới bằng pin là bạn hàng trăm bạn lắm trời ta các anh khi lắng xe nó scope là cố sơn hay pin khuôn ai rồi nè hay chăm tiền kia ta quên mà chẳng dương ăn biết cần lư rồi nè mà chắc chắn là cố prap các anh khi cố prap hỏi đấy anh thắc mắc chớp chớp chờ bỏ chớp tạ muối chụp cương nhiên cương nhiên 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 phụp hẹt thầy chất đau lên thiệt hời bảy con mình trâu chẳng đánh chẳng ư chẳng chất kìa nhía nụ tì buồn con năng mật hẹt trâu trâu chất chất ai ngay bì vỉa bà ăn thì câu bằng hỏi vậy thì câu bằng pin này cho phở phê bằng pinh là ba rạp hết nâng phong hàng cao mười phở phá khôi khôi phở gặp hiếp trời chói via ba tự nhiên ba bì tạ phê có khmiên tắc thừa phai khmiên phình khlẹ bài tắc trùng nôn lấy thùng nè thùng ó sợ ó và tia chân tì quá tì chùm chùm mấy chùm rau nâng
biên à ha bà lỗi mà chắc là cô bây giờ là hai cô dùng ai cô ta sẽ mà ai cô ta sẽ tặng ở sở rộp chắc lúc hát nâng cười mưa nè nên mình pinh thông mà ta đi cứ bọn pinh là bác lập hát chứ là bác lập hát thì mình clear bì tặng ở hát nếp là bác lập hát phó thì mình clear bì cứ clear mùi lập hát nâng clear mùi tiếp lắm hả hả chứ cái ai dân phở biệt dân riêng này hao vậy biệt lập hát phó mình sẽ khá quân được đấy tặng ở hát nếp lịch bát thôi, hạt bây giờ mình kia ở dưới hạt lăng với nhau á, thì tay đã làm hạt ở dưới nước lăng bình. Bịa, bắp hạt pho, cái năng côn trong bẹp hạt pho kia còn thở bịa ấy. Kì kì su sống nua, hạt ở với ban chỉ côn từ riên, năng kì su đâu hạt pho lại, chứ cô xoay thầm ấy. Chọn nhôm, chọn miên chụp nét đằng. Năng cô xoay cắt đâu. Ban chỉ. Ban chỉ nhôm từ riên, vừa nhôm. Năng prua, nè năng prua năng cứ chỉ bịa. ปรับหายพอหายนะคนนะรู้ปรับหายเจ้าปรับพอดูชนะดูชนะเอ้ยหน่อมเอ้ยมันจะไงต้องเอาคนนี้มาเมียนจุ่มเนี่ยแล้วกูอุตหอมันตีสั้นจังโซพอลโค้ชสกปรกเพียบอันนั้นพอลหรือกูหายต้องเอาคนนี้เธอดังสั้นมายิงโยปีมันได้เธอโซพอลโค้ชสกปรกเพียบได้หลังโค้ชยังกินสู้ได้หลังโค้ชฮะอะไรเกิดจุ่มบ้าhai đấy bằng hai thay bằng phò số phò khôi sục cập hiệp thua ấy bằng khôi sục cập hiệp nhưng mà đang nói rằng chân anh ấy bằng chữ hai tấm bằng này thằng ảo vây để yên thua môn phò lớn cứ chỉ ở vây yên thua rồi dương mình thua đi vì ta tạm cả rồi nè chân màu bí bà bà hướng nhìn ở đâu xuống pin đang mùi nè hai mùi nè phò đi hai đi phò ba anh sao mày mùi nè hai mùi nè phò cái đồ cũng sao chuyện lắm hai đi phò đúng chưaจังคอยสกปรกกันเหมือนตั้งแต่ตอนนี้เธอก็ปลาปลาขึงยิ้นกันเหมือนมาลึกมวยนักกันเหมือนมาตัวแต่ปลาขึงยิ้นบ้านคอยสกปรกเพียบอันนี้บ้านเสียหายนะจีเนียแต่นอนมาคอยสกปรกเพียบจึงเพอพี่ไอ้สกพาคอยสกปรกเพียบได้บ้าจู่เพียบปรับไอ้มาเนาะกูกูนี่มันเยอะมันหายเยอะปีเอ๋ยปลัวปีปลัวน้ำมันปรับให้ปีปลัววีปลาปลาคืนยืนปรับที่มันกี่ยุลนะหรือก็เมื่อปีนึกว่านะกูปรับไปนั่งสักจันทร์เสร็จดำเขาเลยแล้วล้างถึงปิ่งล้างจะเลยบ่าแต่ทางอันนี้ไอ้สกอบบ้านเฮ้ยผมปิ่งเส้นนั้นนะจำเตียงอยู่บนขี้ปีเยอะนึกสอบปีเด้นึกสอบแต่เนื้อหายนึกสั่งจังคนมือจังนะฮังกล้ามก่อนปีเยอะชิโร่เจ้าลูกกูจบอันปีปีทันเด้อคือจะปีไอปีกรูฮะบ้าปีอ่านพร้อมกับสิโก้มินเต็กฟูสไลตับปีไอมวยดิ้นกรูหันตายแล้วนะครับครับหายรวยกี่ได้กรูได้ไม่ก็ได้เนี่ยพรุ่งขมิ้นเลี้ยงเละฮะแล้วจะได้มาเถอะหาเลยบนตะไคร้นั่งยิงเผื่อปิดตะปูให้มาเอาคนบ้ามาไหนจ้ะถูกชื่อถูกคาตามปุ๊บตื้อถูกคามันเถอะบ้าเอาคนคนนะแต่บ้านมาชิมชิมทุ่งออกนี่จังเถอะนี่ก่อนนะอ่านท้าเนี่ยปลาปลาเนี่ยปลาปลาเครื่องยินนี่โซเพะชกดาลีนี่ก่อนนะแต่ตรงนึงมีเรื่องยังไงทีใบมันเตยจังดังหรือจังซาซามันในท่าปลาก่อนเนาะ
Ní mật phía trớ nâu ôi chí ngài thử của ná. Ba thử hỏi. Hãy bấm bênh bia bạc hẹt. Chẳng sổ phó. Cảm ơn con. Khôi sổ cổ phía bố phía bá từ đường nhìn. Thử ớt. Trớ bố. Nhưng đã mốc phí cái bà này mốc phía bia bạc bạc hướng. Nhìn nâng cổ bạc phí. Phí hẹt này đại nông ai khôi sổ khá. Phía. Phí bì. Các sĩ có khuyên tắc phương xài. Bố rưu gồ phí bố. Đã mốc phí cái bà này mốc phí khuyên phliếng. Lẹ phí bố khuyên phliếng. Lẹ nhưng cứ bạc hai tay gãy nâng rồi ná. Bạc hai tay kia nâng. Hãy chung khỏi kế. Cứ tắc chung nôn lấy phùm ở đáy kế con. Đã. Bố. Bà bố thật thay là. Bố thật bạc hai rồi ná. Bố rồi chỉ chung khỏi tì. Nó trâu tì. Nè con mơ là. Tắc chung nôn lấy phùm ở. Hẹt ấy bàn lịch. Bà. Chung khai đáy kế. Bà ta kế ở xu hẹt ấy gì. Khi con là bạc hà. Đó bê lấy phùm ở tớ. Rồi chỉ chuẩn khoa tiêu dùm rồi. Ở đây này có lịch bạc tật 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 hả? Nói ở mình sẽ biến hà thì. Nên chân. Phi nâng mùi nà chỉ hát mùi nà chỉ phỏ. Lý. Đà. Rồi chỉ chuẩn khoa tật. Chỉ rương này cả láng muốn rưu có mau bi tật dùm luôn cả láng mừng. Chân nông. Bà lộ nè. Chân kháng này cứ chỉ hát mau bi tật mà nế. Lịch ốc. Tớp nôm ai quất ở mình cả láng. Nờ khoa ấy. Khoa tiêu chúng. Rồi. Chứ anh ấy cứ chỉ hẹt kì bạp hẹt đây. Chứ anh thử bạp bạp phò. Bạp bạp phò. Ê đứa bạp bạp phò của anh tôi chị ấy. Rồi gồm vậy mà nhó. Chứ mà thả xa mưa sắp hơi phong. Thấy mưa là nguyên khắp phong. Rồi có ở sân mưa trong là khu bà riêng. Thì ở bàn trở nên của nó. Và chứ anh tôi chị nôm ai. Thư ai. Thì có đối chứ nè. Nên cứ bằng hai nhảy. Chứ anh nôm ai rồi chị chốn. Khoa tiêu chùm rớt. Nâng sự biên á. À, bà tầm mưu lăng minh con á. À, nó cũng ai chui văn trờn. Tại tòa khuôn phấn trờn này con á. Tụi kia. Nó kiểu tô thua tiết ở. Về tập trung nông tích nâng quạt ạ. Nâng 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 sân cua hả? Bà. À, chân lực hấu dân người điên đo mê điên tì xái. Sợ bà ạ à, con. Thưa tiết cua ở đây. Ông con trờn ạ khní chụp hình nữ video cài. Khám riêng khám xe tạm khu phong á.